Kabsat, napanunot mon ka din no apay ka sa pulang ti tao ti panakaisalakan? Itao sigan tayo ti maysa na patag unay abanag iti pamati tayo. Iti panakaisalakan ket sanla nga sao. Ngem iso ti kasayaatan a regalo ti Dios para kada tayo. Kasla ti danom numawwaw ka unay, pinasilaw no napigsa ti sipnget, kasta ti kinapatag ti panakaisalakan iti biag iti tunggal maysa kada tayo. Dinggem ti pito a napatag a rason no apay a napatag unay daytoy. Iti umuna, nagbasol amin nga tao ken adayo iti Dios. Amin tayo ket nagbasol, ken gapo iti daytoy nagkurang tayo iti dayag ti Dios. Ti basol ket saan laeng nga aramid adakes nga maysa a pananglapped iti pagayatan ti Dios. Daytoy ti mangsina kada tayo kenkuana. Kaslarang tay a nadadael ket awan ti wagas a makalasat tayo iti bukod tayo laeng. Sa kinuna ti Roma 3:23, ta nagbasol amin ken nagkurang iti dayag ti Dios. Iti may kadwa, sakbay ti panakaisalakan, natay ti espiritu ti tao gapo iti basol. Dagiti tattao nga awan pay panakaisalakan da, ket kasla natay ti espiritu da. Daytoy ket saan a literal nga ipapatay, ngem espiritual a pannakatay. Awan ti biag nga espiritual, ken awan ti relasyon da iti Dios. Ti panakaisalakan laeng ti mangted manen iti espiritual a biag, ken panagbiag nga agnanayon dagiti napudno nga banag. Ta kinuna ti Efeso 2:1, ket da kayo, natay kayo, gapo kadagiti basbasolyo. Iti may katlo, no awan ti panakaisalakan, makaungunget ti Dios kada tayo, gapo iti basol tayo. Ti Dios ket nasantuan, ket saan a mabalin nga agtalinaed dagiti basol kenkuana. Gapo iti kinabasol tayo, adda iti unget na dagiti tao nga awan pay panakaisalakan da. Ngem babaen ken ni Hesukristo, maikat daytoy unget, babaen iti pamati ken kaasina. Kinuna ti Juan 3:36, ti mamati iti anak addaan iti biag nga agnanayon. Ngem ti saan a mamati ti anak, saan to a makakita iti biag, ngem agtalinaed kenkuana iti pungto ti Dios. Iti may kaupat, ti panakaisalakan ket mangisalakan kada tayo manipod iti impyerno ken agnanayon a pannakaisina iti Dios. Ti impyerno ket lugar a napnuan dagiti agnanayon a pannusa para kadagiti saan a nagsubli iti Dios. Ngem babaen ni Hesukristo, maisalakan tayo manipod daytoy nga lugar ken maited kada tayo ti biag nga agnanayon kadakwada kadagiti nalimteg jay langit. Kinuna ti Mateo 25:46, ket mapandanto iti agnanayon a pannusa. Ngem dagiti nalimteg iti biag nga agnanayon. Maikalima, dagiti tao ket kasla tagabo ti basol ken ni Satanas. Ti basol ket saan laeng nga aramid. Isumet laeng ti mangtagilako kada tayo tapno agbalin tayo nga alipin na. Ti tao nga adda pay basol na ket kasla tagabo ni Satanas. Ngem ni Hesukristo laeng ti mabalin nga mangwaya-waya kada tayo manipod daytoy a pagtagilako. Kinuna ni Jesus di Juan 8:34, pudno kuna kada kayo. Tunggal maysa nga agar aramid iti basol ket tagabo iti basol. Iti pang-innem, saan nakabaelan ti tao nga isalakan ti bagina. Awan kadi kabaelan dagiti tao tapno isalakan da dagiti bagbagida. Ure anya pay dagiti naimbagda nga aramid, saan damet laeng a makabawi kadagiti basbasol da. Ti parabor laeng ni Kristo, babaen ti pamati kenkuana, ti makaited kada tayo iti panakaisalakan. Kinuna ti Efeso 2:8-9, ta babaen ti parabor na isalakan kayo, babaen ti pamati, ket saan a naggapo kada kayo. Dayta ket sagot ti Dios, saan agapo dagiti aramid tapno awan ti agpasindayag. Ti maudi ken may kapito, ti panakaisalakan ket mangiyeg kada tayo iti pamilya ti Dios. Iti panakaisalakan saan laeng nga mapakawan dagiti basbasol da. Maibilang tayo pay kas anna ti Dios. Agbalin tayo nga kamon dagiti pamilyana ken maitedan tayo tinaindagaan a panagayat na ken balon ijay langit. Kinuna ti Roma 5:10, tano bayat akabusor tayo ti Dios, nakikapya tayo kenkuana babaen ti ipapatay ti anak na. Adda a maisalakan tayo babaen ti panagbiag na. Kabsat, nangnegmon dagiti pito a napateg a rason no apaya kasapulan ti tao ti panakaisalakan. Ngem saan laeng apakamo dagitoy. Daytoy ket awag para iti panagbalbaliw. Itangal daw, kariten kayo a panunutin nyo iti bukod dio a biag. Adda kadi ken ka ti pudno a panakaisalakan. Mariknam kadi dagitoy a bendisyon iti inaldaw a panagbiag mo. No saan pay, anya ti masapul nga aramidem tapno maawat mo daytoy napateg a regalo ti Dios. Ken no addan ken ka, daytoy a panakaisalakan, kasano a maibinglay mo to dagitoy kadagiti
gagayem mo. Laglagi pam, at ti pa nakaisalakan kat saan laeng apara kada tayo. Ngam tapno agbalin tayo mat asilaw kan asin iti daytoy alubong. No ipakita tayo ti ayat kan asi ti Diyos. Mabalin tayo at tulungan dagiti sabsabali amang birok mat iti daytoy anapateg a regalo iti panakaisalakan. Kakabsat kang gagayem kasapulan tayo nga agtulungan. Tapno may pakamo tinaimbag adamag ni Jesu-Kristo. Mabalin tayo nga i-share daytoy a video kadagiti gagayem kan pampamilya tayo. Mabalin tayo nga itag ida. Tapno at adupay dagiti tattao ang makangeg iti naimbag adamag. Uray sino kakabsat. Kasapulan damat laeng ti panakaisalakan. I-share tayo kumadaytoy kan mabalin daytoy amang balbaliw iti biag iti maysa. Kabsat, no adda pagkurang kan basol iti biag mo, itati chimpo. Adda Diyos nga agururay kin ka, saan atapno ukuman na ka, no di ka tapno, isalakan na ka. No kayat mo amalpas, wenno mapakawan nagitibas basol mo, maddaan iti baro a biag, makarikna iti kapya kan ayat ti Diyos, kan makabalin amang rugimanan, denggang kumaday to'y akararag. Saan adagiti saok iti denggam, no di kat iti ayab iti Diyos, itapusom. No pudno iti panggap mo, nga umay ken Kristo, ipalubos mo at tulungan na ka ti Diyos. Ikabil mo iti pamatim kenkwana. Itatta nga oras. Aramidim daytoy akararag akas ti panang pakitam iti panagayat mo ken Kristo. Saan adagiti sa ulaeng no di ket naggapo iti pusom ken espiritum. Kastoy iti ikararag mo. Nailangitan nga ma. Umayak iti sangwanam nga daan iti agbabawi a puso. Na ibagbagak dagiti basbasol ko ken pagkurangan. Talikodak dagiti dates awagas ko kan sapulo ti pamakawan mo ken asim. Apo, ipaay ko ti biag ko kinka ken agpasako pak iti pagayatam. Apo Jesus, mamati akin ka kas anak ti Dios ken mangisalakan ko. Ikabil ko iti pamati iti sakripisyum iti krus para ti pan nakapakawan nakitibas basol ko. Awatek ti sagot ti pan nakaisalakan na inted mo as iwaya-waya babaan ti parabor mo. Espiritu Santo, punuan nak iti presensya ken panakabalin mo. Idalan nak iti daytoy baro abiyag anasarakak ken Kristo. Tulungan nak kuma nga agbiag ken agtulnog iti saom ken mangsopyat iti suliso. Ama, parswaan nak iti nadalos a puso ken pabarwem iti umiso nga espiritu iti uneg ko. Ikanak kuma iti pigsa tapno agbiagak itin aldaw para kinka. Ngayatet dagiti sabsabali akas ti panagayat mo kanya. Nga ibinglay ko iti naimbag adamag iti panakaisalakan kadagiti adda aglawlaw ko. Matumpal kuma iti pagayatam iti biag ko apo. Dito'y daga akas de langit. Agyamanak iti di at patingga ngayat mo ken ti baro abiyag na intid mo kanya ken Kristo Jesus. Itinagan ni Jesus ikararag ko daytoy. Amen. Ita nga nasarakam ni Kristo kat binalbaliwanan iti biag mo. Kat saan lang ang naglipas iti kararag daytoy, no di kat nagrogyan iti baro a biag. Laglagi pan tayo, nga mangrogi tayo nga agbasa iti Biblia, agkararag nga inaldaw, makikadwa iti iglesia, agtulnog ken Kristo, ken ipakita ti ayat ti Diyos kadagiti sa banit.